Oh!
proszę do dwóch napierdalać. Tak, ej, kurwa, leci w górę moja skala. Tak, kurwa, ej, obczajcie moje flow. Tak, pierdalam się w ten beat pod ciąg. Pierdalam się, bo kurwa, ej, cię lubię. Tak, kurwa, lubię, jak beatbox lubisz. Hej, hej, hej. Do nikogo z nich się nie przypierdalam, ale nawet wchodzę lepiej niż kurwa Arab. Wiesz, oglądałem się wyrabia, znasz cywila, on zrobił to na spa. Dobra, tu jest jasne, bo głową by ciągnął, ale teraz to jak mówi Arab, mówić o suspektu. Kurwa ziomek, przecież słyszałeś, że wyrabia, co się robi teraz nawet kurwa na nasz kanapie. Ziomek na majku był teraz strasznie skromny, mówicie Arab, spierdalamy boby. Kurwa coś, jakieś szpoty, nie wiemy kurwa kto teraz jedzie. Ziomek, dawaj kurwa. W sumie mogę jechać, a szkoda, żeby nie zasłania. Twoje że buja się przejść. Stała, ale zrozumieć sobie, słuchałem prawa. Yo, yo, hej. Dobra stary, jest no, co ty tu szukasz, ale jak Arab to ja się nie chwilę, dzisiaj nas słuchaj. Dobra, stary, zobacz, teraz jadę tu dalej, to jak ten ty masz dalej na tym kanale, dalej. Dobra, wchodzę na bit, zasób sprawdź, jak na majtusze teraz praca, to masz ją. Dobra stary, teraz jadę, nie mam czapki na głowie, ale wejdę na tym bicie, teraz nie to mi powiedz. Chcesz się nastukać, oni nastukać się nie muszą. 30 złotych to przecież nie dużo, ty. Dobrze kurwa, jadę mam marki, chodzę po liczy zimnej wanty. Dobra, Arabii teraz jest tutaj granie. Teraz powie się do mnie, gdyby wpadł bez kupanie. I z walizką, a to plecak jest na plecach. Teraz ja bym to zrobił, oczywiście chcieli uciekać. Dobra, ziomek, jak widzę w sumie rajka, ale przestać moje ferajny. Yo, raz, dwa, trzy. Teraz Arab, teraz weź mi to powiedz. Wiesz, na tym klip jak nie ma, ale tu sama koniec. Dobra stary, chodźcie, to jest bliski wschód, bo to nasz wschód. Jestem teraz tutaj tu, ej. To jest smuta na tym klip, wiesz, a tutaj dalej. To ty na tym klip, tutaj to mam gadane. To mam mają na gadanie, rymowanie, gadanie i dalej. To ty na tym kanale, to dalej, ej, dobra. Yo, puszczam cię na majka. Wróć teraz, nie będę pytanie, niespodzianka. Dobra, w sumie tak powiedzieć, świetnie, a dlaczego nikt nie wspomina o resekcie, kiedy on stoi tam z boku, byli do nas, kurwa, nasz pokaż jaka jest moja skóra. Dobra stary, freestyle tu nie słyszę. Wypełniam teraz tą pierdoloną ciszę. Wiesz o co chodzi? Wywołaj się o tą kliszę, a potem napierdalaj za mnie to 1000 przybitne. Dobra stary, ryby lecą zajebiste. Dobra stary, wspaliłem się tu dziś liście. Dobra stary, ludzie mam kurwa nara, jak nie czaisz, no ziomek kurwa spierdalaj. Dobra stary, nara, wiesz o co chodzi? Napierdalam to co 10 nie wychodzić. Dobra stary, ryby lecą tu dobre, wiesz o co chodzi? Mam kurwa, ja zwykły człowiek. Było minęło, chodź tu ziomek, kurwa, dobrze mi się cisnęło. Dawaj, dawaj, zapuszczasz kurwa stronę blurę. Dawaj, powiesz mi to na walczy w górze. Chcesz jechać dzika, jeden teraz do patyka, widu, ja tu robię, teraz to daje kolorystyka. Teraz dzika, wszyscy stoją tu w kółko, teraz to robimy cypher, dawaj mordo. Hej, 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 hej. Cześć, gramy z Ukrainą, są takie pogłoski, dopóki nic pierdolił sam na sam Lewandowski. Wiesz, dlatego gramy tu dalej, dlatego każdy z nas chce przypierdolić ten cypher. Dlaczego nie spierdalam się w gówna? No hej, gdzie jest PSA? Gdzie ta dziewczynka? Niech wejdzie na scenę. Pójdzie tu, gość, widać.
pieprzony sajt, tu każdy tu walec i kurwa style. Tyle w tym temacie, bracie. Teraz moja pierwszego miejsca nie pamięta się, usłyszeliśmy tu freestyle ziomka Pereza. To jest nasza wiedza na ten temat krótko. Kiedy on daje freestyle, już się robisz ty tą słodką. To jest szczątko, ale nie jest jak podwórko. Mogę powiedzieć, że to będzie wstanie kurwa z dwójką. I jeszcze chcę powiedzieć nieraz. Powiem, że ten podwórko rozsłyszałem. Nawijałem do chwila. Patrzcie, kto za majkiem widzę porze, kurwa zmienia. Jestem Dixon, kurwa, i swoja Dixon, z nas. A tobie widzę umarł. Tak, na tej zimie, kurwa. Nie rozumiem sobie tak, bo wiesz, a to się kurwa, hej? Teraz na tej perze słyszeliście dzika. Musiałeś mówić głośniej, bo kurwa cię nie słychać. To robisz, weź obciąg. Zajebiście. Kurwa, dawaj ten freestyle. Ciągle mam ćwiczać, ale co ci świetnie nie chodzi, to możesz ćwiczać. I ciągle na pytaczu chłopaku, jeżeli o mnie wczuwa się, to macie do majku. Wiecie co, kurwa, lubię tych typów, ale mam dość innych freestyle'ów ze szczytu. I teraz wielka prośba do pana akustyczka, wcale nie słychać ziomka, dajcie go głośniej dzika. Dajcie go głośniej, bo to nie słychać. No prośba do pana akustyczka, dajcie głośniej dzika. Dobra. Powiedzieliśmy tutaj, że oglądaniemy rap. Przyjazny i rozwijam sobie, dajcie tutaj fakt, jak daję. Rozwijam sobie tą i tutaj Dajemy freestyle, fame, niech dalej się niesie. Ej, dzik, kurwa, występuje w lesie i dobrze ci się dzieje. Otwierasz paszczę, wiesz co cię zaraz zrobię w nią. Sam to powiedziałeś, ziomek, autodix. Tak się zajawia, że sam sobie to powiedział. Ziomek to nie była zajawka, po prostu a kapela robię tutaj nastraj.